Terima kasih. Apa kan kecil ya, orang gede-gede banget. Saya semalam harus ngobrol sepak bola, mampir aja kemarin. Kemarin Persija, jadi apa kotanya dari mana mau kemana? Bang, naik perahu di tengah hari, beli kendi di Pejompongan. Jauh-jauh saya datang kemari, nganter Pak Budi sama rombongan. Oh, ini rombongan Bapak Budi yang katanya kalau nggak salah wakil kepala pramuka nasional. Iya, Pak. Ya kalau nggak salah ya, Pak. Bapak Budi Prayitno ya. Ini. Oh, ini orangnya. Iya. Tahu gantengnya sama saya. Cuma beda dikit, Bukan apa-apa, Bang. Ya. Bikin tape pakai ragi seminggu kagak mateng. Betul. Panitia nungguin udah capek dari pagi, takut Bang Budi kagak dateng. Maaf ya, Pak Budi kadang-kadang orangnya emang komitmen. Saya percaya. Saya kemarin pramuka begitu kali ketika saya SMP. Oh, Saya waktu itu dulu ada ketua OSIS. Gua pernah sekolah juga, Bang, ya. Ketua OSIS saya. Gua sosis ketemu sekolah. Itu enggak tahu. Buset, itu mah. Bakso. Itu kalau bukan OSIS. Maksudnya itu, oh jadi abang mungkin takut nggak datang, Bang. Bener. Ya, ya abang mana dengan Bang Budi orang yang disiplin ya udah datang. Bang, kalau saya